hearing noises, getting very irritated by the noises, whether it's the heat, whether it's the cold, it is an opportunity for you to take note and to contemplate and then observe the mental phenomena. In this way, you could get, a complete occurrence, the origination of the insight. You do not have, I repeat that, it's not necessary anymore to achieve high level of refined meditative states. You don't need a refined jhana, because even in the sutta, they were saying a monk, while being bitten by a tiger, he actually got the insight and entered the state for the sotapan. So very importantly, when you notice your mental phenomena originate, sustain, and then cessation, note it. This is because these are the occurrence of the Four Noble Truths. Only when you see how it originates, rises, stay, sustain, and then cease, you will be able to see the Four Noble Truths, and of course eventually the insight, the panya. เมื่อกี้ที่โยมบอกว่าช่วงนี้นะเดินจงกรมรู้สึกว่าคิดฟุ้งเบื่อหงุดหงิดนะอาการแบบนี้นี่โยมเข้าใจว่าก้าวหน้าขึ้นหรือว่าไม่ค่อยก้าวหน้า So just now when you mentioned that when you are going to do the walking meditation, you start getting aversion, you start getting bored, you start getting sian or irritated. Do you think you are improving or you are just being the same? อาการแบบนี้ก็เปรียบเหมือนกับนักเรียนนะครับที่มานั่งหลับอยู่ในห้องเรียนหรือว่านักเรียนที่ชอบคุยกับเพื่อนขณะที่ครูกำลังสอนโดยทั่วไปก็มองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ก้าวหน้าแต่ความจริงอาจจะเป็นคนละเรื่องก็ได้เช่นนักเรียนที่มานั่งหลับเขาอาจจะทวนหนังสือมาทั้งคืน 2-3 วันติดต่อกันสิ่งที่ครูสอนเขารู้หมดแล้วเขาก็เลยนอนหลับรอครูสอนเสร็จก็ได้นะเหมือนกับนักเรียนบางคนที่คุยในห้องเยอะเนี่ยคิดว่าเขาไม่สนใจนะแต่สิ่งที่ครูพูดมันไม่ละเอียดพอเขาอยากจะสอนเพื่อนในสิ่งที่ครูยังไม่ได้สอนก็ได้ฉะนั้นตัวอารมณ์ที่เกิดขึ้นจริงตอนนี้เนี่ยมันต้องดูว่าที่มันมาจากอะไรอย่าคิดว่าเป็นความอาการที่เบื่อเซ็งหงุดหงิดเป็นความเสื่อมถอยเสมอไปต้องดูว่าเหตุปัจจัยมันคืออะไร I actually see Let me translate first. Okay. So just could advise that actually when you walking meditation and you feel aversion, irritation, the apparent reaction now it seems like a student in the class, who are taking a nap, taking a nap, or not paying attention and talking to the other student. Do not generally this will be taken as negative action for the teachers, but in fact it may be a different story altogether. He may be sleeping, maybe taking a nap because he had been rehearsing, he had been revising by himself for the past 2 nights, without a sleep. So he's waiting for the teachers, to finish the boring lesson so that he can go on to the next new lesson. Or if he is talking to other students, it also could be because he already understood what the teacher is teaching and trying to help explain what the teacher is talking about to other students. So whether it is good or bad, you have to note that the origination of this mental object, it depends on the causes and condition that originate this aversion, to see whether it is positive or is it negative.
ทีนี้ก็ต้องสอบถามว่าโยมไปทำอะไรมา จึงมีอาการจิตแบบนี้ So เจ้าคุณ would like to ask you what have you been doing so that you have such mental reaction ประเด็นนะครับมันก็มีประเด็นให้สอบถามว่าก่อนหน้านี้นี่ตอนที่โยมนั่งดูพองยุบทุกครั้งที่ดูพองดูยุบเนี่ยเวลาปวดเมื่อยตึงชาเนี่ยโยมพยายามปวดเมื่อยตึงชาให้มันแรงๆชัดๆโดยที่ทิ้งพองยุบไปเลยเนี่ยโยมทำแบบนี้ทุกครั้งที่มีอาการปวดเมื่อยตึงชาไหมแล้วพอมีอาการแบบนี้แล้วโยมสามารถทนนั่งครบ1 ชั่วโมงหรือเกิน1 ชั่วโมงได้ทุกครั้งไหมถ้าทำได้ก็เปรียบเหมือนนักเรียนที่ติวหนังสือมาหนัก2-3 คืนแล้วก็มานั่งหลับในห้องไม่ใช่เรื่องเสียหายกลับเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำแต่ถ้าไม่ทำแบบนี้แสดงว่าไปเที่ยวมาแล้วก็มานั่งหลับในห้องเรียนถ้าไม่ทำตามที่บอกนี้แสดงว่าเป็นนักเรียนที่ไปเที่ยวมาแล้วก็มานั่งหลับในห้องเรียนอันนี้จะต้องฝึกฝนกันใหม่ต้องทำความเข้าใจกันใหม่ So point of remarks, all right. The point of the notice for you to take a own evaluation is that previously, before you walk or other session, when you were watching your rising and falling, and when you have the bodily reaction of pain, tiredness, ปวดหนอ numb. ปวดหนอเจ็บหนอจี้ลงไปลึก When you see pain, or ๆพองยุบทิ้งไปเลย okay, when you notice all this pain, the numbness, throw away แบบ the ตาย rise and fall. แบบยอมตายกับมันเลย Sacrifice your life, focus, note the pain. So when you have such a body reaction, could you hold it and watch it to the completion of 1 hour or more? All right. If you take a walking meditation and start feeling the mental reaction after you have done this. ตรงนี้นะครับเน้นตรงที่ว่านั่ง1 ชั่วโมงนะสามารถปวดหนอคลายได้หมดนะครับถ้ายังไม่คลายนั่งต่อไปอีกเป็น1 ชั่วโมงครึ่งเป็น2 ชั่วโมงจนคลายหมดถ้าทำได้ตรงนี้แหละถ้าโยมทำได้ตรงนี้แล้วนะครับสิ่งที่โยมเกิดขึ้นกับโยมนี่ถือว่าเป็นความก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง The key remarks, the key point of notice, if you can sit for 1 hour, or up to a more, and you can note the pain in the body until it releases, until it disappears, then whatever happens to you, it's actually a good thing. It is like a student who, with the earlier similes, if they have been studying the whole night and they come to sleep, that's okay. But if they have been gallivanting, went out downtown to play, and come back get to sleep, then you need a revision of understanding. You need to revise your method of practice already. ตกลงว่า2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีปวดมีชามีตึงนี่กำหนดจี้จนคลายจนหาย So for the past 2 days, whenever you sit and start feeling the pain in your body, in your leg, in your everywhere, could you take note and then watch it until the pain disappear? Have you been able to do this at every sitting? โดยที่นั่งไม่ต่ำกว่า1 ชั่วโมงทุกครั้ง Which means each time you sit not less than 1 hour each time. For the past 2 days, can you do this? ยังครับซ่อมถ้าเกิดยังนะก็แสดงว่าต้องไปทำตรงนี้ให้ได้ก่อน So if you haven't come to this point yet, we revise, go back and do this again until you can get to this point, which means again you can sit up to 1 hour, watch the pain, note it, and see it disappear.
เรื่องนี้โยมพอเข้าใจมาก่อนไหมหรือว่าเพิ่งเข้าใจเมื่อกี้เรื่องที่ว่าขณะดูพองยุบมีปวดเมื่อยตึงชาเนี่ยให้จี้แล้วก็น้อมจิตไปทุกข์กับมันถ้าตายกับมันได้ก็คือบรรลุธรรมไปเลยแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะเพราะไม่มีใครทำแล้วตายจริงหรอกแต่มันเป็นการวัดสภาวะจิตที่ไม่หลงยึดในในชีวิตร่างกาย So this subject that we have been discussing, which is you watch the rising and falling, and you watch the pain until, and then stay with it, and then pinpoint to the pain, note the pain, dedicate your life to it, to death, until the pain disappear. Have you done this before? And Chakun said, do not worry, even though I said death, nobody has died doing this before. Okay. คือแนวปฏิบัติสติปัฏฐานแบบนี้นะครับมันเหมือนกับการเดินทางลัดข้ามภูเขาหิมาลัยนะถ้าคนทั่วไปเขาก็เดินอ้อมหรือว่านั่งเครื่องบินอ้อมแต่ที่เราทำนี้หมายถึงการบุกตรงไปเลยด้วยการผ่าหิมะมันก็จะยากหน่อยแต่ว่ามันจะใช้เวลาไม่นานแต่ถ้าเกิดเดินอ้อมเนี่ยมันต้องสร้างเครื่องบินกันเองไม่รู้กี่ชาติกว่าจะสร้างเสร็จฉะนั้นที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่ามันสามารถจบได้ภายใน7 วันภายใน1 เดือนภายใน7 เดือน So because this is a good way to measure, all right, to quantify the state of the chitta, all right. The four foundation of mindfulness practice this way. The simile is like when you have a Himalayas peak right in front of you. Normally, generally, the people will take the longer way, bypass the shortcut. But this method is slightly more difficult, which means you take the direct path to the peak without, having to wait and gradually build an aeroplane until the aeroplane complete. Then you take the aeroplane. So within 7 days, within 1 month, chances are, if you are diligent enough, you'll see the Dhamma. So it is a shortcut, it is faster, but it is of course difficult. ตอนที่โยมนั่งดูพองยุบแล้วเวลามีปวดหนอเนี่ยปวดตรงไหนที่ว่าปวดแล้วทำให้จิตทุกข์ไปด้วยส่วนใหญ่แล้วปวดตรงไหน So when you sit and watch the rising and the falling and you notice the pain, most of the time, where did the pain occur that cause the most aversion for you? The head? The mind. Migraine. The mind. เขาบอกที่จิตครับไม่ใช่ not the head right the mind ไม่ได้ปวดกายนะ not the body ปวดแข้งปวดขาปวด the หลั leg ง The ตึง thought คอ arises in the mind. เขาบอกว่าเป็นความทรมานที่จิตครับเขาบอกว่าความทรมานที่จิตแสดงว่าพอนั่งครบชั่วโมงนี่อาการปวดเมื่อยตามร่างกายไม่มีใช่ไหม So when you พอ sit นั่งครบชั่วโมง up to 1 hour there's no longer any pain in your body No. ไม่มีครับก่อนหน้านี้นี่โยมเคยกำหนดปวดแบบทุกข์ทรมานกำหนดปวดหนอจนหายเอามาแล้วนี่โยมเคยทำได้มาก่อนใช่ไหม So previously you have done this before which means you have sit an hour or more and you watch the pain and overcome it เคยทำไหมครับก็ทำได้คือถ้าปวดที่เป็นความทุกข์ที่ใจนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีของอาการของโยมนะถ้าเป็นอย่างที่โยมบอกนะครับก็เปรียบเหมือนกับว่าไม่ใช่เปรียบละก็คือถึงขั้นที่ว่าสติปัฏฐาน4นะเรื่องกายนี่โยมทำได้แล้วนะถือว่าโยมผ่านแล้วทีนี้เรื่องเวทนาก็ทำได้บ้างแล้วแต่ไปติดเรื่องจิตก็คือ3 นาทีนะกายเวทนาจิตธรรมกายทำได้แล้วเวทนาก็ทำได้แล้วทีนี้ไปติดเรื่องจิตฉะนั้นการที่จะมาเน้นให้โยมดูจิตก่อนขยับกายอยากลุกอยากนั่งเนี่ยไม่ใช่แค่ครึ่งเดียวนะโยมต้องรีบทำให้ครบ
100%แล้วอาการทุกข์ที่ใจที่โยมเป็นนะครับ มันจะหายของมันไปเองโดยที่เราไม่ต้องไปพยายามทำให้มันหายนะครับ แต่ให้ไปเพิ่มสติปัญญารู้เท่าทันกายก่อนขยับลุกอยากลุกหนอก่อนทุกครั้งก่อนขยับนั่งอยากนั่งหนอก่อนทุกครั้งก่อนขยับมือไปจับเห็นหนออยากจับหนอเห็นหนออยากเปิดหนอก่อนขยับมือทุกครั้งนะครับหากทำได้ 80-90% อาการความทุกข์ที่ใจหรือว่าที่เป็นตัวลมจิตมันจะหายของมันไปเองเลยนะโดยที่เราไม่ต้องไปพยายามต้องระวังอะไรมันก็เหมือนกับการไล่ความมืดอ่ะไม่ต้องพยายามไปเป่าไปปัดไปด่าอะไรมันแค่พยายามเพิ่มแสงไฟให้มันมากขึ้นเพิ่มปัญญารู้เท่าทันจิตอยากลุกอยากนั่งให้มากขึ้นพอแสงสว่างมากมืดความแสงสว่างเขาจะเป็นตัวไล่ความมืดของเขาเองโดยที่เราไม่ต้องไปพยายามไล่ความมืดเพราะมันไม่ใช่เป็นหน้าที่เราที่จะไล่ความมืดมันเป็นหน้าที่ของสติปัญญาที่ต้องรีบเร่งให้มีมากขึ้นด้วยการรู้ทันจิตอยากลุกอยากนั่งอยากต้องรีบทำอย่างด่วนเลยนะครับไม่อย่างนั้นแล้วตัวอารมณ์ที่เป็นทุกข์เนี่ยมันจะเป็นมากจนยากที่จะรู้ทันมันได้ก็เหมือนกับไฟที่มันพอเริ่มจุดพอเริ่มไหม้บ้านนะก็รีบดับเสียก็คือรีบเติมน้ำเยอะๆด้วยการใส่ใจอยากลุกอยากนั่งอยากจะแสดงว่าช่วงนี้ของโยมนี่ผ่านขั้นต้นแล้วกำลังเข้าสู่ขั้นกลางมันก็ต้องใช้เทคนิคที่ต่างจากเดิมๆเปรียบเหมือนกับคนที่เปลี่ยนรถใหม่มันก็มีเทคนิคกระบวนการในการขับที่ซับซ้อนขึ้นก็ต้องรีบฝึกให้มากขึ้น So เน้นเรื่องจิตมากขึ้นกายกับเวทนาในผ่านแล้วตามที่ผมบอกมานะกายกับเวทนาในผ่านแล้วแต่ว่าเรื่องจิตนี่มันเหมือนกับว่าอ่อนไปเลยครับเหมือนนักเรียนประถมที่เรียน 6-7 วิชานะแต่ว่าวิชาภาษานี่ทำเป็นไม่สนใจต่อให้วิชาอื่นได้ท็อปแต่ถ้าเกิดตกภาษามันก็ต้องเรียนใหม่อยู่ดีตอนนี้ก็เป็นอาการแบบนี้ครับ So Chikun has advised that with your current practice your mental reaction is considered to be good you in the 4 foundation mindfulness you have already passed the requirement for the elementary of the watching the body all right with regards which means you can understand and observe correctly the body the base of the body the physical body already coming to the feeling you can do some of it at the moment you come to the difficult state which is you are stuck at the chitta all right so very importantly to overcome this more advanced level you are to see the intention the origination of the intention try to get it not at 50% but go for 100% which means intention to get up and intention to sit down all right if you can improve on noticing this the aversion the suffering at the mind will slowly dissipate do not try exert too much effort to make it disappear because the mindfulness and the panya that arises when you take note of the mind origination that will take care of the aversion by itself so once you reach about 80% or 90% of noticing the getting up or sitting down the aversion will disappear by itself the torment the suffering would appear by itself and possibly within 7 days or 1 month you will see the Dharma already because
to chase away the darkness. It is not for you to exert effort to blow it away, to chase it away, to scold it away, but to chase away darkness, you are supposed to increase the brightness. The brightness will chase away the darkness by itself, not you. You do not take part in this, not your duty. It's a duty of the mindfulness, the duty of the panya. It's the work of the mindfulness and the insight. So you have to start very quickly and immediately, because now you're at a more refined state already. The more aversion will start arising. So just like a fire that just started, it is small, it is very easy to extinguish it. Just add water, add the mindfulness, add the noticing. But if the fire grow bigger, now it is everywhere. It will be much more difficult to cool it down, to extinguish the fire. It will be more difficult to go to the next stage. So you have passed the elementary stage. Now you come to the intermediate. There will be change in technique from what you have been doing previously. All right, just like driving a new car, you need to know the new gear, need a new way to handle the things. All right, so it is like a primary school student who have 7 subjects in school to study. He may top the class in every subject except language, but even though he do so well in so many subjects, if he fail in English or if he fail in language, he can't go to the next level, because he need to pass every subject. ฉะนั้นของโยมนะครับก็คล้ายๆกับของโยมสิรินะครับก็คือให้เดินจงกรมถึงระยะที่ 4แล้วก็ใส่ใจรายละเอียดในการเดินจังหวะ1 2 3ให้แตกต่างจากเดิมที่จริงเทคนิครายละเอียดเรื่องนี้ถ้าให้โยมไปฟังซ้ำก็จะเข้าใจเพราะว่ามันต้องคุยกันยาวก็คือจะมีเทคนิคเสริมจังหวะที่1นะครับแล้วก็การวางจิตการกำหนดเนี่ยจะละเอียดมากแต่ว่าก็ได้บรรยายไปแล้วตอนที่คุยกับโยมสิริตามนั้นเลยก็คือเหมือนทำดูว่าเหมือนเดิมก็จริงนะครับแต่ว่าความใส่ใจต่อการตัวอารมณ์นั้นจะแตกต่างจากเดิมมากนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้นี่มันก็ต้องมาจากการฝึกสติที่มีกำลังสูงเสริมเข้าไปก็เหมือนกับรถนะครับแม้ว่าอาจจะใช้รถคันเดิมก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าต้องการให้มันไปได้เร็วขึ้น1ฝีมือคนขับก็ต้องพัฒนาทักษะมากขึ้นแต่สิ่งที่ช่วยได้อย่างมากก็คือเปลี่ยนน้ำมันใหม่ที่มันมีคุณภาพสูงที่ใช้ก็ V power นี่นะทีนี้ V power นี่ที่มันช่วยให้ไปเร็วขึ้นนี่มันแพงมันก็เหมือนนี่แหละนะครับจะไปขั้นสูงจะทำเดินยกย่างเหยียบตัวอาการเหมือนเดิมแต่ความใส่ใจต้องต่างจากเดิมและกำลังจิตจะต้องต่างจากเดิมคือต้องเป็นกำลังจิตที่รู้ทันจิตนะต้องเป็นสติที่รู้ทันจิตก็คืออยากลุกอยากนั่งเนี่ย2อย่างนี้ต้องให้ได้100%นะครับส่วนอยากจับอยากเปิดอยากหันอยากมองหรือว่าก่อนจะขยับตัวอยากขยับน้อยก็80% เป็นอย่างน้อยนี่คำว่าอยากเลยนะครับอยากลุกอยากนั่งอยากจับมันไม่ใช่การท่องเอาก่อนที่จะทำอะไรนะครับโดยหลักการก็คือขณะยืนให้กำหนดยืนหนอตลอดเวลายืนหนอเรื่อยๆมีอะไรแทรกก็ยืนหนอเย็นหนอยืนหนอได้ยืนหนอจนจิตเขานึกอยากจะนั่งของเขาเองจึงค่อยบอกว่าอยากนั่งหนออย่าท่องขึ้นมาเองว่าอยากนั่งหนอแล้วก็นั่งนะอย่าทำแบบนั้นนะครับหรือตอนนั่งก็เหมือนกันหากรู้สึกว่าเตรียมที่จะลุกก็นั่งหนอ
นั่งหนอนั่งหนอถ้าเกิดมีเมื่อยก็นั่งหนอเมื่อยหนอนั่งหนอได้ยินหนอนั่งหนอขยับหนออย่าท่องขึ้นมาเองว่าอยากลุกหนอนะครับนั่งหนอไปเรื่อยนั่งหนอไปเรื่อยจนจิตเขานึกอยากจะลุกของเขาขึ้นมาเองด้วยเหตุจำเป็นนะครับจึงค่อยบอกว่าอยากลุกหนอตอนที่จะจับอะไรก็ตามนะครับจะจับจะเปิดเห็นหนอเห็นหนอแล้วดูอาการจิตนิ่งๆอย่าต้องท่องว่าอยากจับหนออยากเปิดหนอนะเห็นหนอเห็นหนอยืนหนอเห็นหนอยืนหนอจนจิตต้องการอยากจะจับขึ้นมาภายในใจของเขาเองเลยจึงค่อยบอกว่าอยากจับหนออยากเปิดหนออันนี้ให้ดูแบบนี้นะครับตรงนี้นี่ถ้าเกิดจะเปรียบเหมือนกับการเปลี่ยนน้ำมันเป็นวิวพาวเวอร์นะมันทำยากหน่อยน้ำมันแพงหน่อยแต่ถ้าทำได้นี่แหละคือสิ่งที่จะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอย่างรวดเร็ว So from now on, therefore, for you, please practice more on noticing ก็ไป the ทบทวน original ที่พักไปแล้ว to revise the origin of intention, which means when you do walking meditation, the 1 step, 2 step, and 3 step, outwardly it may not appear different. It may be the same, but it's for you to add more detail in your mental posture. All right. Similarly, going to the walking meditation of 4 step. All right. ถ้าพูดตรงนี้เนี่ยมันยาวมากนะโยมกลับไปทบทวนที่ฟัง So if Tanchakun would speak and explain to you here, it would be very long. So please go back to listen to the recording for the serene. The detailed instruction has been given there. 4 step 1, 2, 3. Go to 4. One may seem simple, 2 may seem simple, outwardly simple, but not the same. มันมีเงื่อนไขนะว่าเดินแค่3ก่อนอย่างไหนขึ้น4ได้อย่างไหนให้เดินแค่3ห้ามขึ้น4โยมไปฟังตรงนี้ให้ชัด Inside the recording, there are conditions when to proceed, which means you start from the beginning, the first, the second, or third, until steps the physical step inside the step doesn't refer to the step. เปลี่ยนระบบใหม่ It refer to the ตั้งแต่1เลย1 noting 2 step. 3เปลี่ยนระบบใหม่หมดเลย You change your previous walking. You start again from the beginning. You start from 1, 2, and 3, and then inside there will be condition. At which stage you will go to the more refinement. There are point of notice. It's no longer automatic level. Vice versa. You are supposed to see the mental phenomena first before you label it. All right. It's not habitual label go. Okay, you're wasting time already. Okay, you must see the mental posture. All right. So even though outwardly the method seem the same, but the mindfulness, all right, your attention to the detail will be much different, which means you are adding much more high level of mindfulness. Just like a car, same car, you want it to go faster, is either the driver got a better skill, got a better handling, or the other way is to change the oil. Instead of octane 91, you change to octane 98. All right, V power, much more expensive, but then the price is worth it because you want the speed. You have to change the octane. All right, so one thing to get up, one thing to sit, you should note this 100%. All right, and one thing to touch and one thing to turn, open the door, at least 80%. Try to go for it, target for it. Remember that it is not just a mental chant. It's not automatically labeled. The principle is before you sit, you label, you know, standing, until, stay there until suddenly the mind arises the intention. เสริมด้วยยืนหนอได้ยินหนอยืนหนอยืดหนอยืนหนอเมื่อยหนอจนกว่าจะอยากของเขาขึ้นมาเอง
It doesn't have to be just a stand alone. You stand, standing, hearing, standing, standing up until you wait, no matter how long, until you see the intention of the mind wanting to sit arise. Then you label wanting to sit. Remember, the key never quickly label it so that you can sit, but the key is to see the really the intention arises, the intention of mind arises. So the takeaway is to see how that chitta originate. So similarly, when you sit, all right, before you stand, sit and label, sitting painful or hearing or whatever, and sitting until the intention, the chitta that want to stand start arising. You wanted naturally to stand, then you label wanting to stand, all right. And again, before you open the knobs, open the door, you label first. You're seeing, all right? Until your mind has an intention, oh, you want to touch. You want to extend your hand to touch the knob and turn. Then you label that origin, the mind origination, the intention origination, to say, oh, you want to touch, all right? You label like this, you watch like this, you contemplate like this. Now you're changing your feel to V power. So you want to go fast. From now on, it'll be very fast if you can do this. อาการเหล่านี้นะครับ หากเราไม่เตรียมตัวมาตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วมาทำเอาภายหลัง มันก็จะยาก มันจะมีอาการหงุดหงิดง่ายนะครับ เวลาทำได้มันก็สุขมาก แต่เวลาทำไม่ได้มันก็จะขัดเคืองมากนะครับ โดยปกติของการฝึกที่นี่นะจะให้ทำแบบผสมผสานไปตั้งแต่ต้นเลย แต่เท่าที่ฟังของโยมมานี่โยมจะเน้นกายกับเวทนาเป็นหลัก โดยที่ทิ้งเรื่องจิตเรื่องธรรม ทีนี้พอผ่านกายเวทนาแล้ว มันก็เลยไม่มีทักษะในการพิจารณาจิตธรรม มันก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับธรรมดาก็ต้องฝึกตรงนี้ให้มากขึ้นเป็นพิเศษ และอาการความรู้สึกนะครับที่มันเบื่อมันเซ็งมันทุกข์เนี่ยนะที่ผ่านมาหลายครั้งเราก็กำหนดคิดหนอเบื่อหนอเซ็งหนอหงุดหงิดหนอมันก็ดับง่ายนะครับก็เปรียบเหมือนกับนายพรานที่ไปยิงกระต่าย แต่ตอนนี้เราไปเจอช้างไปเจอเสือมันก็ยิงยากหน่อยนะครับแต่ถามว่าการที่นายพรานไปเจอช้างไปเจอเสือเนี่ยกลับไปเจอกระต่ายดีอย่างไหนดีกว่าถามแบบนี้ก่อนครับ so whatever you're doing now this stage of your practice if you haven't got a preparation before and you start doing it straight away it will be quite difficult. It will be a lot of irritation. When you can do it, you feel happy. You can't do it, you feel aversion. All right. So normally in Dhammoli, we'll start all the 4 bases at the same time. All right. So that people get early preparation. But for you yourself, previously you're focused a lot on the body and the Vedana. A lot. Not to say that's not good. But when you come to the refined state, more state, and you watch the Chitta, you watch the Dhamma, now it becomes very difficult. So normal, never mind. Now whatever is short, you put more effort into the watching the Chitta, all right? And the simile, all right? It's just like now you are a hunter. You've been shooting at the rabbit, the hare. All right, you've been getting all the animals. You've been getting the reward. But now your animal changed. Now you face an elephant. You're gonna see the tiger. So surely it involves a different set of preparation. But definitely, what do you think is better, the rabbit or the elephant? ถ้าโยมเป็นนายพรานเนี่ยไปเจอกระต่ายกับเจอเสือเจอช้างเจอควายป่าโยมว่าอย่างไหนดีกว่า So as a hunter,
if you see rabbit หมูป่า or you ตัวใหญ่ see a wild boy or the buffalo or the tiger or the elephant, which one do you think is the best as a prey? ปัญหาของโยมตอนนี้ก็คือพอไปเจอสัตว์ตัวใหญ่แล้ว อาวุธที่โยมเตรียมไปนะเป็นอาวุธสำหรับดักกระต่าย ดักยิงนก แต่พอไปเจอช้างตัวใหญ่ มันก็ทำอะไรไม่ได้ ถึงขั้นที่ว่าถูกมันไล่กัดจนเบื่อจนเซ็งไปเลย So the problem we have now เพราะไม่ได้เตรียมอาวุธที่มันที่มันมีคุณภาพมากกว่าเดิม as a hunter, the weapon that you prepare to hunt the animal is ample for the rabbit, for the birds. But suddenly, when you face, in the bigger animal like the elephant and the tiger, suddenly when your weapon are not able to handle these bigger animals, they start chasing you. They start going after you. So you start feeling bored, you start feeling aversion, and you start feeling rejected. การล่าสัตว์ใหญ่นี่นะถ้าเป็นการล่าสัตว์เล็กๆนะครับเราแค่พอยิงปืนเป็นแล้วก็ไปล่าคนเดียวก็ได้แต่การล่าสัตว์ใหญ่นี่มันต้องมีผู้ชำนาญไปแนะนำด้วยนะครับฉะนั้นผู้ที่จะปฏิบัติขั้นสูงตรงนี้ได้เนี่ยจะต้องคุยกับครูบาอาจารย์บ่อยๆสอบอารมณ์ทุกวันแล้วก็เน้นย้ำเรื่องจิตบ่อยๆมันจึงจะไปต่อได้ So when you hunt the small animal, just to know how to trigger the gun, you can go alone and start hunting already. But when you go after big animal, you need people to keep you company. You need people to help you, coach you into a big game hunting. You need to discuss often with your teachers. You need to interview daily. You need to be more frequent, in seeking advice so that you can continue your practice smoothly. อาการเบื่ออาการเซ็งอาการหงุดหงิดอาการฟุ้งอาการขัดเคืองที่โยมเป็นตอนนี้เนี่ยแม้ดูแล้วมันเหมือนเดิมแต่ที่จริงแล้วมันโตกว่าเดิมเยอะแต่ว่าโยมก็ยังใช้กระสุนใช้คันธนูยิงกระต่ายนะไปยิงช้างยิงเสืออยู่นะมันก็เลยไม่ได้ผลโยมต้องรีบเปลี่ยนอาวุธใหม่ซึ่งตัวที่จะพัฒนาตัวอาวุธให้มันแข็งแรงขึ้นก็คือสติที่รู้ทันจิตอยากลุกอยากนั่งอยากจับอยากเปิดเนี่ยให้ได้100%เร็วๆอยากลุกอยากนั่งได้100%เมื่อไหร่นั่นแหละคือโยมอาจได้อาวุธใหม่ที่มีคุณภาพสูงแล้วแต่ถ้ายังไม่ถึงก็แสดงว่ายังใช้อาวุธเดิมไปล่าเสือล่ากวางอยู่มันก็ล่าไม่ได้ยังไม่พอมันอาจจะทำร้ายถึงตายไม่สามารถเดิน1 ชั่วโมงนั่ง1 ชั่วโมงแอบหลับอยู่ก็ได้ทั้งที่เมื่อก่อนนี่1 ชั่วโมงสบายๆแต่ตอนหลังใน1 ชั่วโมงกลายเป็นเรื่องยากไปเลย So when you feel bored, you feel tired, you feel irritated, you feel aversion, it may seem like the old enemy is coming back, but actually it's not. It's different prey, it's different animals are together. It's much bigger already. So you can get your small bow and arrow to shoot your rabbit. Suddenly, the elephant comes out. It's a different game already. You need to develop yourself. You need to improve yourself. You need to improve your weapon. You need to improve your physical ability. The mindfulness, which know the intention, wanting to stand, wanting to sit, you must get it 100%. Wanting to touch, wanting to open, you must get it 100%. The faster, the better. You need new equipment, you need new skill so that you can handle the animal facing you. Because with the wrong weapon, not only you will not be able to get rid of the defilement will start chasing you, and the defilement will start haunting you, and then suddenly
those skills that you have done before, you can sit for 1 hour. Suddenly, later on, will be aversion to do it. Like so walking for an hour. Later on, it will be something which is more averted by also. So repeat the new skill that you need to do now as fast as possible is to note the tonjit, the mind origination, all right? Intention, the originate, the intention origin. และในการล่าสัตว์ใหญ่เนี่ยถ้าจะให้ปลอดภัยนะอย่ายืนล่าที่พื้นให้เราทำเป็นห้างสูงบนต้นไม้เกิดผิดพลาดมันก็จะได้ทำอะไรเราไม่ได้เปรียบเหมือนกับการใส่ใจการตักการเคี้ยวอาหารให้ละเอียดขึ้นเคี้ยวหนอทีละคำทีละคำตอนนี้นี่ โยมได้กำหนดเคี้ยวอาหารตามที่บอกจริงไหมเช่นขยับมือขวาซ้ายนี่ให้ขยับทีละข้างถ้าขยับข้างขวามือข้างซ้ายต้องนิ่งขยับมือซ้ายมือขวาต้องนิ่งหรือขณะที่ตักอาหารใส่ปากอย่าเพิ่งเคี้ยวอมไว้ก่อนวางมือให้นิ่งก่อนแล้วทุกอย่างนิ่งตัวนิ่งมือนิ่งจึงเริ่มเคี้ยวหากยังตายังสอดสายอยู่มือยังขยับอยู่หรือจิตยังสนใจเรื่องอื่นอยู่ให้ดูอาการนั้นจนนิ่งก่อนแล้วจึงค่อยเริ่มเคี้ยวและขณะที่เคี้ยวนี่ห้ามขยับตัวห้ามขยับมือเด็ดขาดเคี้ยวหนอดูอาการเคี้ยวที่มันบดลงไปในแต่ละคำเคี้ยวหนอหรือถ้าจำเป็นต้องขยับมือขยับตัวก็หยุดเคี้ยวก่อนแล้วก็ขยับมือขยับตัวจนนิ่งแล้วก็เคี้ยวต่อจนอาหารหมดทั้งปากก่อนแล้วจึงเริ่มขยับมือตักคำใหม่ ตรงนี้แหละเป็นความปลอดภัยที่โยมจะต้องทำให้ได้ถ้ายังทำไม่ได้นะการเดิน1 ชั่วโมงนั่ง1 ชั่วโมงจะกลายเป็นเรื่องยากขึ้นไปทุกวัน So now Chokun would like to talk about the safety practice when you going for big games hunting. All right, now you're gonna hunt the tiger, the elephant. These are dangerous animals. Very importantly, when you hunt them, you don't stand on the ground. You stand on a high platform in the trees. You build a high platform in the trees and you hunt from your safety. All right, your protection will come from knowing the detailed posture of eating. Say when you are eating, the key takeoff is only one posture at a time. All right, so only one hand at a time. Let's say your right hand is moving, your left hand be still. All right, and when you raise the spoon to the mouth and food inside the mouth, let it be in the mouth first, hold first. Do not start chewing. Only until the whole body has already been still, then you start chewing. So every posture while you were eating, do it one at a time and label it one at a time. And if it is absolutely necessary that you have to do other things, you stop the other first. Say you want to reach out with your left hand, you stop chewing first, or you stop your right hand first. Only one at a time. This will give you an additional safety platform when you go hunting for the big animal, right? So the thing is one posture at a time while you were eating. และในการส่องปืนยิงสัตว์เนี่ยมันต้องแม่นนะครับเพราะถ้าเกิดพลาดเนี่ย1มันหนีไป2มันอาจจะจู่โจมที่ผ่านมาเราอาจจะยิงแบบกราดยิงไปผิดบ้างถูกบ้างก็มาเพราะว่าเป็นสัตว์ทั่วไปแต่เป็นสัตว์ใหญ่เนี่ยถ้าเกิดยิงพลาดเขาก็หนีถ้าหรือไม่เขาอาจจะจู่โจมได้ดังนั้นต้องแม่นจริงๆเวลากำหนดตัวอารมณ์จิตที่มันทุกข์นะครับเบื่อหนอรำคาญหนอเนี่ยจะต้องเล็งก็คืออย่าเพิ่งบริกรรมแบบเดิมๆว่าเบื่อหนอคิดหนอเบื่อรำคาญหนอ
อย่าอย่าเพิ่งกำหนดแบบเดิมให้ทรงจิตดูอาการก่อนคิดหนอฟุ้งหนอไม่ชอบหนอครั้ง2 ครั้งก็พอครั้ง2 ครั้งก็พอแล้วดูว่ามันจางมันคลายไหมถ้ารู้สึกว่ามันจางคลายก็ใช้แบบเดิมต่อนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าเบื่อหนอเซ็งหนอหงุดหงิดหนอทุกข์หนอ2-3 ครั้งแล้วตัวอารมณ์นั้นมันไม่จางคลายเลยหรือมันอาจจะเป็นแรงกว่าเดิมก็อาจด้วยซ้ำให้รีบเปลี่ยนการรับรู้ใหม่จากคิดหนอก็เป็นฟุ้งหนอจากฟุ้งหนอก็เป็นคิดถึงหนอคิดถึงหนอก็เป็นวางแผนหนอเป็นห่วงหนอคือดูความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปนะครับจากปวดเนี่ยปวดหนอก็เป็นตึงหนอเป็นเจ็บหนอหรือจากอาการที่มันทุกข์เนี่ยทุกข์ก็เป็นอะไรเป็นอึดอัดหนอไม่ชอบหนอแต่ต้องเปลี่ยนเป็นชุดนะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปเรื่อยนะไม่ใช่คิดหนอฟุ้งหนอไม่ใช่นะฟุ้งหนอสักพักหนึ่งก็ไม่ได้ผลก็ต้องเป็นเบื่อหนอสักพักหนึ่งไม่ได้ผลคำว่าไม่ได้ผลคืออะไรคือมันไม่จางคลายนะมันยังเหมือนเดิมหรือมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วแรงกว่าทุกสิ่งก็เปลี่ยนเป็นชุดนะเป็นชุดอย่างนี้ก็เป็นการพิจารณาตัวอารมณ์ได้เจาะลึกมากขึ้นครับตัวอารมณ์นั้นมันก็จะได้คลายได้หมดนะครับและหากทำแบบนี้เวลาตัวอารมณ์คลายเนี่ยมันจะคลายแบบทั้งวันจะไม่กลับมาอีกแต่ถ้าเราท่องแบบเดิมจนมันคลายนะครับมันคลายแบบสมาธิข่มแม้มันจะคลายได้ก็จริงนะแต่บัลลังก์หน้ามันก็จะกลับมาใหม่เพราะมันไม่ได้คลายด้วยความรู้ชัด So now when you are working as a marksman, pointing the barrel at the animal to make sure that whatever you level, it drop away, you have to be very accurate. You have to have a good marksmanship because if you miss, not only the animal will run away, it come back to bite you. It come back to attack you. The emotion that get missed off, will come back to attack you again. So when you label the mental object that is the suffering, you have to be accurate. All right. When you when you commence with your normal label, boring, you do it set by set. Don't jump to the next one yet. You go by okay, boring, and then a few sets, see whether it disappear. If it disappear, good, then continue normally. If it doesn't disappear, then you change the label. More detailed, more specific, more in depth. Go into more details. Okay. So just as you watch your eating posture, and then a thought arise. So when you label it, you see whether it releases. All right. If you label for 2-3 times and it doesn't, the negative feeling doesn't dissipate, you change. All right. From normally, from just normal label as straight thought. Now you go into planning. You are going to planning. You planning your work, whatever. Go into more detail. Go into more specific. Going to be more accurate. Exactly what is happening. So when you label, do it set by set. Say you are straying. You say a stray thought. Until it is exhaustive. Or when you are feeling a suffering, you say suffering, you feel aversion, you do so. All right. If what you label do not release, do not dissipate, you change the label to be more accurate. Just like shooting the animal, you have to be accurate. Otherwise, it come back to bite you. The emotion that you miss, it come back to bite you again. So sometimes, when you label like normally, when it's not accurate and it goes away,
it is just like a do it like a samadhi way, which means you just suppress it. The next session it come back again. All right. If you do it correctly and you do it with more precision, when you label with more details, deeper, more refined, it should disappear. It should dissipate, and it should not come back for the whole day at least. สิ่งที่โยมจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษอย่างหนึ่งก็คือการเดินจงกรมเนี่ยก่อนจะเดินนี่กำหนดยืนหนอถูกหนอที่เท้าขวายืนหนอถูกหนอเท้าซ้ายแล้วสังเกตความรู้สึกที่ร่างกายมีปวดเมื่อยชาไหมยืนหนอชาหนอยืนหนอตึงหนอและก่อนจะก้าวเดินจริงๆก็ให้ดูที่จิตว่ามีหงอยเหงาเศร้าซึมเบื่อเซ็งไหมมีอาการนิวรณ์ไหมคือกายจิตจะต้องพร้อมไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี่เอาแค่ว่าพอเดินได้แต่ตอนนี้จะต้องพร้อมจริงๆก็คือร่างกายไม่มีปวดเมื่อยจิตจะต้องไม่มีนิวรณ์งอยเหงาเศร้าซึมเบื่อเซ็งนะครับถ้ายืนกำหนดยืนหนอถูกหนอยืดหนอยืนหนอถูกหนอ2-3 นาทีแล้วสบายจึงค่อยเดินแต่ถ้ายืน2-3 นาทีแล้วมันมีอาการค้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางจิตจะต้องดูต่อไปจนคลายหมดก่อนแล้วจึงค่อยเริ่มเดินอันนี้ให้ใส่ใจเป็นพิเศษมากกว่าเดิมและการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นอาการรักษาสุขภาพไปด้วยหลายคนหายเจ็บหายป่วยโรคบางอย่างหายได้ด้วยการทำแบบนี้ So from now on, the special remarks and the special notice you have to do when you do walking meditation before you walk, right? Notice the body, see all the touching, all the soreness, the numbness. You watch and note the body. And furthermore, before you walk, look at the mind also. See the chitta, the reaction. Which means what is your mental reaction at that time? Is it averted? Is it bored or whatever? Which means before you walk from now on, take extra notice. Both the body and the mind has to be ready before you start walking. What do you mean by ready? Which means before you walk, your mind mustn't have do not have any hindrances or the nivarana, okay? Do not affect you anymore. You start with standing, watching, at least for 2 or 3 minutes until ตอนที่ยืนน่ะยืนหนอถูกหนอที่เท้าขวายืนหนอถูกหนอที่เท้าซ้ายแล้วก็ยืนหนอถูกหนอยืดหนอยืนหนอถูกหนอยืดหนอสัก 2-3 นาทีมันพอมีอะไรจะให้ดูไหมถ้าเกิดไม่มีก็เดินได้แต่ถ้าเกิดมีก็ดูต่อSo when you do standing before you start walking meditation, you do sweeping, standing all the way sweep the body from the head to the left foot, standing sweep all the way from the head to the right foot, and then you do standing for and watch for the 2 or 3 minutes and see the reaction of the mind. Standing, touching, standing, touching. To the right foot touching and the left foot touching, be aware of the body awareness also. So if you can there's still mental reaction or bodily reaction, don't walk first. Stand until you feel comfortable, until all the hindrances fade away. Then more importantly, when you do it like that, it is also taking care of the health. And those people who have been standing properly, their circulation has improved. They have cleared all the irritation in the body. The health get better also. ถ้าทำแบบนี้แล้วมันมีอาการค้างมีปวดเมื่อยแบบค้างอยู่มีอาการซึมเซ็งค้างอยู่ถ้าพยายามยืนดูเกิน10 นาทีแล้วยังค้างอยู่อันนี้ให้ฝืนเดินแบบผสมIf you do it this way and after 10 minutes there are still sore pain stuck in the body or you feel down, you feel bored in the body, if you do it for 10 minutes and all this
reaction still persists, you force it. Just go ahead and do by mixing it, mixing the walking. ให้พยายามทำสัก10 นาทีก่อนนะแต่ถ้าเกิน10 นาทีแล้วยังค้างอยู่ก็เดินจังหวะที่1นี่ตัดขวาซ้ายออกเป็น moving แล้วก็ดูด้วยเช่นว่าง่วงอยู่ย่างหนอแล้วก็ง่วงหนอย่างหนอง่วงหนอหรือว่าถ้ามันตึงแข้งตึงขาก็ย่างหนอตึงหนอยกหนอตึงหนอแบบผสมกันแต่ต้องยืนดู10 นาทีก่อนนะบางครั้งมันคลายไปหมดแต่ถ้า10 นาทีแล้วมันยังไม่คลายยังค้างอยู่มันยืนนานเกินไปก็ทำแบบผสม So the way to do it, which means you stand for 10 minutes and try to shed away all the hindrances, both the body and the mind. But if after 10 minutes you can't get rid of it, you go with mixing. What do you mean by mixing? Which means you notice the posture. Say the one step posture for the walking meditation. Cut away the left and right. Just say stepping. Yeah. Moving and then sleepy, moving. ง่วงอยู่ย่างหนอง่วงหนอหรือมันเบื่อย่างหนอเบื่อหนอหรือว่ามันเมื่อยย่างหนอเมื่อยหนอย่างหนอเมื่อยหนอผสมกัน So you alternate the two ways between the body and the feeling, which means moving, sleepy, moving, pain, moving, numb, whatever. You be aware of both at the same time, all right? But only after you have been standing for 10 minutes and those hindrances doesn't go away. Then you do mixing. และให้เดินแค่จังหวะที่1เท่านั้นห้ามขึ้น2นะจนอาการที่ค้างอยู่หายหมดจึงจะขึ้น2 So when you walk like that, mixing, you only do at the one step only. Don't proceed to the second stage yet. จนอาการง่วงซึมเบื่อเซ็งปวดเมื่อยหายทั้งหมดก่อนถ้ามันไม่หายก็เดินทั้งชั่วโมงไปเลยแล้วก็นั่งแค่จังหวะที่1ห้ามขึ้น2 So if there's still you walk until the sleepiness, the tightness, the bodily pain, whatever disappear before you go into the next step of walking meditation. But if those hindrances persist for the whole hour, do only one step walking meditation only. When you finish the 1 hour, then go proceed to sitting. ตรงนี้แหละเป็นตัวบ่งชี้ว่าจะขึ้น2เมื่อไหร่ต่อเมื่ออาการง่วงซึมเบื่อเซ็งปวดเมื่อยหายหมดแล้วจึงขึ้น2บางครั้งเดินไปกลับ1เที่ยวหายก็ขึ้น2เลยแต่ถ้าเกิดไปกลับ1เที่ยวยังไม่หายก็เดินซ้ำๆ2ไป3ก็เหมือนกันหากมีอาการแบบค้างอยู่ก็เดินทำซ้ำจนหายหมดก่อนและจึงค่อยขึ้น3ฉะนั้นไม่ใช้เวลาในการตัดสินแต่ให้ดูสภาวะที่มันค้างอยู่แหละครับยืนดูบ้างเดินแบบผสมบ้างจนกว่ามันจะคลายหมดก่อนแล้วจึงค่อยขึ้นจาก1ไป2จาก2ไป3 So the key indicator to point that you are ready for the next stage of walking meditation to the second is that when you walk and do not feel the hindrances anymore, sometimes go to and fro 1 round, you feel comfortable already, proceed to the next stage. Similarly for the second to the third, for the third to the fourth, each of the stage become very comfortable to you, then you proceed. But if you feel irritation, don't go on. All right, do it until you have cleared all the hindrances first. So you do not use timing as the yardstick. You do not use timing as the judgment, to proceed on. You use your dhamma, the manifestation, the condition that you note as the key judgment. โดยเฉพาะจังหวะที่3ขึ้นจังหวะที่4นี่อันนี้จะต้องชัดเจนก็คืออาการคิดอาการฟุ้งเบื่อเซ็งอาการทุกข์กายทุกข์ใจจะต้องหายหมดโล่งเบาสบายจึงจะขึ้น3จาก3ไป4ถ้ายังไม่สบายหรือยังมีบางอย่างขัดอยู่ให้เดินแค่3 So especially from third to fourth, all right, this must be clear, which means your thought,
your stray thought, your boring, your sickening feeling, or the bodily pain or the body suffering. If you do not feel comfortable, if you feel still stuck, do not proceed to the next stage. Only when you have cleared the whole system, body and mind, then you proceed to the next one. การเดินจังหวะที่4นี่จะแตกต่างจากที่เราเคยทำนะเพื่อให้มันก้าวหน้าได้ไวให้ตัดการยกส้นออกจังหวะที่3คือยกหนอย่างหนอเหยียบหนอเป็น3จังหวะที่4นั้นไม่ยกส้นนะครับยกข้างเท้ายกหนอย่างหนอหย่อนหนอหรือลงหนอก็ได้ลงหนอครึ่งหนึ่งแล้วค้างไว้แล้วก็เหยียบหนอตอนเหยียบจังหวะที่4นี่ที่ทั้ง3ทั้ง4ตอนเหยียบเนี่ยจะต้องลงน้ำหนักทั้งตัว 70% อย่าเหยียบเฉพาะเท้า 70% 3 กับ 4เพิ่มการลงหนอแล้วก็เหยียบหนอตอนเหยียบลงน้ำหนักทั้งตัวเลยก็คือตอนที่เหยียบแบบตัวเอียงตัวเอียงด้วยเลยอย่าลงเฉพาะเท้า So when you come to the third and the fourth stage of walking meditation, it has the longหนอยกหนอยกหนอย่างหนอหย่อนหนอได้ลงหนอได้หย่อนหนอหรือว่าลงหนอก็ได้ครึ่งเดียวแล้วก็เหยียบหนอ When you do the fourth stage meditation, cut away the heel, lifting the heel, throw it away. Okay. Now it's just lifting, moving, lowering, and then stepping. All right. So when you step, you step for the fourth stage. When you step with your body weight, at least 70%. Previously, you step with the full body weight, but this time only down with 70%. ถ้าทำแล้วมีอาการตึงคอตึงหัวตึงไหล่หรือขาสั่นไหวๆก็ทำให้มันเร็วขึ้นมานิดหนึ่งนะครับพอรู้สึกว่าสบายแล้วจึงค่อยปรับช้าถ้าทำแบบนี้แล้วมันก็ยังสั่นไหวเหมือนเดิมก็รู้สึกว่าพยายามปรับแล้วปรับเร็วบ้างช้าบ้างมันก็ยังไม่ดีขึ้นก็ให้กลับมาเดิน3เหมือนเดิมจนทุกอย่างสบายก่อนแล้วจึงค่อยขึ้น4ใหม่แต่เอาแค่ชั่วโมงเดียวนะได้แค่ไหนก็แค่นั้นอาจจะได้แค่2หรือว่า3หรือว่า4แบบเบื้องต้นให้จบตรงที่ชั่วโมงเดียวนะครับเอาเท่าที่ได้ส่วนที่เหลือเอาไว้บัลลังก์หน้าOkay, Chokun brought to your attention that just now at the four steps, the front foot 70%, while the back foot fully flat on the floor. Listen carefully, the front foot 70% of the weight, but the back foot must be completely 100% on the floor, flat. 100% not the weight, but touching 100%. Okay, the back one, which means it couldn't be too far. If you are stepping too far apart, your 2 foot too far apart, you won't be able to do this. And when you do this, if you feel the tightness in your neck, tightness in your head, tightness in your shoulder, do it faster. Only when you are comfortable, then you lower down the speed. All right, adjust first. Okay, adjust the foot distance, adjust the speed until you got the right posture, right equilibrium. Then if you don't feel comfortable with the 4 steps, you come back to the third. And remember, at every of your walking meditation session, the maximum is 1 hour only. You start from 1, 2, 3 to 4, and you only have a progression when the elementary one is comfortable, which means you always start with first and 1 round. If the 1 round feel comfortable, then you progress to the second. If the second 1 round is not comfortable, do it 2 times, 3 times. When you feel comfortable, third. And if the third after 1 round is comfortable, you go to the fourth. And if the fourth is too tight, then suddenly you start, your whole body start tensing up. Try faster a bit, or try to, reduce the step. If you do not feel better, come back to the third again. All right. Each time you practice each stage
it must be plain sailing, smooth before you proceed. จังหวะที่สี่นะครับเมื่อเดินจังหวะที่สี่นี่ก็ให้สังเกตว่ามีอาการตึงคอตึงหัวตึงไหล่เครียดไหมหรือขาเนี่ยสั่นๆไหวๆไหมถ้ามีอาการแบบนี้นะครับก็ปรับให้เร็วๆขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับจนรู้สึกว่าผ่อนคลายแต่ถ้าเร็วๆแล้วก็ยังไม่ผ่อนคลายหรือผ่อนคลายแล้วก็กลับมาเป็นซ้ำๆอีกถ้าเป็นอย่างนี้ให้กลับมาเดินแค่3แต่ถ้าเกิดผ่อนคลายแล้วหายไปก็เดิน4ต่อได้ตรงนี้ต้องระวังเพราะถ้าเกิดฝืนมันจะกลายเป็นเครียดแบบติดกลับบ้านไปเลยตรงนี้ห้ามฝืนต้องสังเกตให้ดี So the key remarks, as you go to the more detailed walking meditation, take note at the fourth stage. Did you have any tight neck, tight head, or the shoulder? Whether your leg is shaking or is uncomfortable. You increase the speed. If it's uncomfortable, do it faster. All right, until you feel more comfortable. If really it is not cannot be rectified, you come back, step down to 3 steps. This must be very important because this must be very cautious because if you get the stress from here, you're gonna bring this back home. It stay, all right. So make sure each session you got comfortable, the body and mind, clear away the hindrances. ที่จริงเหล่านี้เนี่ยอาตมาก็ได้อธิบายให้โยมศิรินไปบ้างแล้วก็ไปฟังซ้ำ So some of this, actually most of this has been already described in details in the recording to Serene. So you can go back and listen more to it. ก็มีประเด็นคำถามที่ว่าในเมื่อมาถึง4แล้วจะเดินถึงจังหวะที่5ได้เมื่อไหร่ So the question now is when you arrive at the 4th, when do you go to the 5th? คำตอบก็คือมีสติที่สมบูรณ์ด้วยการรู้ทันจิตก่อนขยับลุกทุกที่ในห้องน้ำในที่พักทุกที่ในหอฉันอยากลุกอยากนั่ง2อย่างนี้ 100% ตั้งแต่ตื่นจนหลับทุกที่ไม่ว่าในห้องน้ำในที่พักในทุกที่ที่ลุกนั่งก่อนขยับมือไปจับไปเปิดอะไรเนี่ยอยากจับหนออยากเปิดหนอให้อย่าดูที่มือนะที่จิตอยากลุกหนอก่อนจะขยับมือนะครับแม้แต่ขณะเดินอยู่จะหันไปมองอะไรเนี่ยสนใจหนออยากมองหนอก่อนจะหันมองอย่างน้อย 80% ถ้าได้ตรงนี้สมบูรณ์นั่นแหละบ่งชี้ว่าจิตจะขึ้นจังหวะที่5ได้แต่ถ้าเกิดยังพลาดกันอยู่นะครับก็คือ 90% ก็ไม่ได้ต้อง 100% เต็มลุกกับนั่งเนี่ยต้อง100% เต็มเมื่อทำได้จึงจะขึ้นจังหวะที่5ได้ So the question is when do you go to the next level of the 5 steps, the walking meditation? The answer is when you have good mindfulness. What do you mean good mindfulness? Good mindfulness means 100% noticing of the intention origin, all right, for getting up and standing. This must be 100%. For touching and opening the knobs, this must be 100%. Everywhere, from morning until you go to sleep, if you can label get up, wanting to get up, wanting to sit, wanting to touch, wanting to open, okay, not looking at the hand, but you looking at the mind, looking at the chitta, all right, not looking at the hand. So when you are walking and you want to glance, you want to take a look at something, you should be able to note the intention at least 80% of the time. So when you can do this to perfection, at least for the sitting and getting up, 100%, you are ready for the 5-step walking meditation. อาการแบบนี้นะครับถ้าทำสมบูรณ์นี่อาการหงอยเหงาเศร้าซึมเบื่อเซ็งคิดฟุ้งมันจะไม่เข้ามาเลย2-3 วันนี่มันจะไม่เข้ามาเลยถ้าทำได้ So if you can do this, actually the posture of aversion,
feeling down, feeling sad, feeling sick, will not come in at all if you can have this kind of this level of mindfulness. เมื่อทำได้ถึงขั้นนี้นะครับสภาวะสติปัญญาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเลย ก็คือว่าขนาดนั่งดูพองยุบเพลินเพลินเพลินเดินเพลินเพลินยิ่งมีเสียงดังๆยิ่งดี ยิ่งมีปวดเมื่อยชัดๆยิ่งดีทำให้สติไม่จมอยู่กับตัวลมเดิมๆ So if you can practice to the refined level, your mindfulness and your insight will change. When you practice your normal rising and falling, when suddenly external sound comes in, when suddenly you feel the pain, suddenly you kind of enjoy it because there is a change of mental object. You can note the change in mental object. You won't get stuck into one. Then you feel that is pleasurable. คำว่าดีในที่นี้ไม่ใช่ว่าอาตมาพูดว่าดีนะคือเจ้าตัวเองจะรู้สึกดีกับเสียงที่มันดังเยอะๆกับอาการปวดรู้สึกว่ามันทำให้ตื่นตาตื่นใจมีสติมากขึ้นซึ่งมันต่างจากตอนแรกเลยที่รู้สึกว่าเสียงเป็นสิ่งรบกวนปวดเป็นสิ่งน่ารำคาญคือจิตมันจะเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงเลย When Chukun says good, it doesn't mean because the teacher says so, but it is called your own citta. Suddenly, because you are seeking to note the mental object, suddenly you are able to notice whatever arises. You notice, but you see the change. Something which excite the senses, so you can notice even the more refined state. Then you are rejoice at your heightened mindfulness and heightened sensation. You have more mindfulness. ซึ่งตรงนี้แหละนะครับที่ปฏิบัติธรรมแล้วสามารถนำไปอยู่ในกับครอบครัวได้ไปอยู่กับงานได้จะมองทุกอย่างเอาไว้ฝึกสติจะไม่หลงโกรธหลงเกลียดกับตัวลมหลงทุกข์กับตัวลมแบบเดิมแต่มองว่าเอาไว้ฝึกสติปัญญาจิตก็จะแช่มชื่นอยู่กับตัวลมที่ทำให้เกิดทุกข์แต่จิตกลับแช่มชื่นเพราะมันเป็นความรู้ความเข้าใจที่ต่างไปจากเดิม It is this level of mindfulness that you take back home to use in daily life. You take it back to use in daily life, mindfulness in daily life. So you do not get drift away, you do not get dragged away in anger, you do not get dragged away in stray thought. You are fully aware. Even irritation come, you can rejoice because you are suddenly up to it. You can note your enemy arising and you can get rid of it before it affect you. So the joy that comes in is not because of sadisticness or whatever, it's because you are able to note the defilement, your enemy. So you stay with the good mental state and you keep your mindfulness, you can keep it in the whole day. You can use it in actuality in your daily life. สภาวะสติปัญญาเช่นนี้นี่เป็นสิ่งเดียวที่สามารถช่วยประคองจิตขณะที่กำลังจะตายไม่สามารถขยับมือขยับเท้าได้หรือมีตัวลมจิตที่เข้ามารบกวนทำให้เราทุกข์เราเสียใจเราตกใจสามารถประคับประคองจิตให้อยู่กับภาวะสติแม้เคยทำบาปมากก็ไปสวรรค์ได้ด้วยการฝึกตรงนี้ก็มีประวัติในคัมภีร์เยอะแยะแต่ว่ามีเวลาน้อยก็จะไม่กล่าวแต่ว่าที่เคยพูดกับโยมศิรินเนี่ยก็มีอยู่ก็ลองไปฟังนะครับ So it is such a mindfulness and such an insight that you possess with you that is going to face you and help you at the last death moment, at the last stop moment before you die. Because when irritation and mental object which is negative come to have a full impact crashing on you, you have a choice now not to take part. You have a ability not to get dragged on
and be drowned into it. So the Tipitaka, the scripture has so many examples, but too many for Tanjakun to recite now. Please go and listen to the recording with Kunsarin. There are some people, even though they have committed so many bad things in life, and while they are supposed to facing many negative emotions, at the death moment they can still overcome those and go to the higher realm rebirth. ที่แนะนำเรื่องการเดินจงกรมระยะที่4นะถ้าโยมทำได้สมบูรณ์การขึ้นหยอดที่5ก็คือเริ่มต้นจากยกหนอย่างหนอตอนลงนี่นะค่อยๆลงหนอลงหนอลงหนอจนปลายเท้าแตะพื้นของเขาเองนะพอแตะพื้นบอกว่าถูกหนอนี่เป็น4แล้วก็กดหนอเป็น5การเดินมีแค่5ระยะ6ตัดออกตามหลักคัมภีร์นี่มีแค่6นี่ครูบาอาจารย์ที่ไทยเขาเสริมเสริมขึ้นมายกหนอย่างหนอตอนลงค่อยๆลงหนอพอถูกก็ถูกหนอทัชชิ่งนะถูกหนอแล้วก็กดหนอตอนกดนี่บางทีสภาวะมันละเอียดมันจะชุ่มเย็นหรือว่าแข็งเนืดหรือว่ารู้สึกว่าแปลกๆก็ใช้ว่ารู้หนอตอนเหยียบมันครับบางครั้งมันจะมีอาการธาตุสู้ซ่าเย็นหรือว่าบางครั้งมันหลุมลึกตกใจก็มีก็รู้หนอตกใจหนอมันมีความแปลกของธาตุอยู่ไม่ต้องไปคิดอะไรแค่รู้ไปตามอาการว่ารู้หนอแล้วก็ถ้าเกิดแปลกก็แปลกหนอจนกว่าทุกอย่างเป็นปกติแล้วจึงค่อยขยับเท้าหลังต่อนี่เป็นเทคนิคจังหวะที่5ซึ่งความรู้สึกนี่มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะครับและถ้าเกิดความรู้สึกเปลี่ยนไปจากเดิมตอนยกนี่รู้สึกว่าแปลกย่างแปลกตอนยกก็บอกว่ารู้หนอทั้งหมดนะตอนยกตอนย่างถ้ารู้สึกว่ามันแปลกมันโล่งว่างมันไม่เป็นเท้ามันขาดหายก็ว่ารู้หนอทั้งหมดเลยซึ่งมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับถ้าถึงเมื่อไหร่ก็ค่อยสอบอบรมเพิ่ม So when you have cultivate your 4 step to good perfection, it will be time to go to the 5 step the walking meditation, which is the lifting, moving, and when you lower, go slow until the tip of your foot touch the floor. Touching is the 4th. Then you press or stepping. When you step with your full foot contacting the ground, you feel special sensation, whether it's cold, whether it's hot, whether it'sรู้สึกเหมือนว่าพื้นสั่นนะรู้สั่นเนาะรู้สั่นเนาะ or even though you feel the ground vibrating, okay, you note it knowing, all right. So we will do up to the 5 step maximum. We will throw away, we will cut it off on the 6th, because in the scripture the Tipitaka only mentioned 5 steps, but the 6th step has been added on later on by the Thai teachers. So when your full feet touch the ground, when you feel strange sensation of the element, when you feel the strange sensation of the element, all right, the tingling, whatever, you just label knowing until it is get back to normal. Then you move and then start with the motion of the back foot, all right. So again, when you have a sensation, strange sensation, whether you live strangely or or moving strangely, you feel expansive, open, empty, and suddenly you feel like your food is not there. You don't feel like a food anymore. You just note it, that knowing, but
you know that is part of another details. So many much more details to come. Only when you reach this stage, you come back for more interview and come back for more questioning session. ส่วนอื่นๆนะครับก็ซ้ำที่บอกไปแล้วนะครับก็ไปฟังเพิ่มเติม So other thing will be the repeat of the lesson that was already been given to Serim. Listen to it many times, not one time. Again and โดยเฉ again. พาะจังหวะเหตุผลที่ว่าจังหวะ1 ขึ้น 2 2 ขึ้น 3 3 ขึ้น 4เนี่ยอะไรคือเหตุผลว่าขึ้นได้หรือขึ้นไม่ได้ไปตั้งใจฟังให้ดี Especially what is the causes and condition that will let you graduate from 1 to 2 step to the 3rd step. Go back and listen many times and you know understand the principle well before you proceed onto the practice. มีอะไรจะสอบถามพูดคุย Do you have any question or any chatting or anything you want to ask Chakun before we call it off for a meal? จะอยู่กี่วันเนี่ย How many days you are staying this time? 12. ถึงวันที่ 12 ครับ 2 นะอยู่ยาวไปเลยเขาอยู่ที่นี่อาจจะ2 ปีก็มี Chakun ask stay long 2 years also have เอามีอะไรจะพูดคุย ask permission ดูหิวแล้ว You have any question? No, actually, I appreciate Paul's teaching. Very, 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 very helpful to me. เขาบอกว่ากราบขอบพระคุณมากๆครับเขาบอกช่วยมากๆ คือสิ่งเหล่านี้นะครับถ้ามาคุยเนี่ยมันก็คุยได้ทุกวันแหละเพราะมันมีรายละเอียดที่ต้องเพิ่มเติมขึ้นไปมันเหมือนกับการเรียนเป็นชั้นๆมันก็มีรายละเอียดขึ้นไป So having you know daily discussion is very helpful because there are graduating level of the details of which at different levels. Okay. อ่านละพรนะ Accept ทิวาธนะสีเลสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสันก้าเดินต่อก้าอยู่ไปเรื่อยๆสบายๆอากาศก็ดีนะ Stay long, stay on, stay on. เดินพอ 2 years, 2 years. สาธุ